Mal za tsika hagnano vidéo fa za miréfléchira alohany za magnano vidéo naka par rapport amin'ny resaka nataony Colonely Patrick. Namagna izy, namagna tsy ariagna izy, fa kosa misy raha tokony nataony en tant que miaramila izy tokony nandinika alohany nagnano vidéo nazy. Fôtony samby colonely, Colonel Patrick ndraiky Colonel Michael, ary namagna koa rô. Le problème, vidéo nataony Colonel Patrick igny, tokony nikeko Colonel Michael antsenika izy nagnazava, zay miaramila boka azonarô. Miaramila io volaniko, izy koa misy raha tsy mazava aminay, soit zay miady papapapapa mandeha foyer zay migaka café, zay migaka labiera miaraka aminazy, fa araiky ty manimba image-ny miaramila zegny Colonel Patrick. Namagna izy volaniko zegny, tsy ariako izy fa nisy nahadiso izy, ary ambadikin'izigny fa haitsika fa Colonel Patrick io tsary contre Andry Rajoelina, et comme par hasard Andry Rajoelina amizay miboaka ivelany. Io Colonel Patrick mandefa vidéo nazy, na ino tsy nataony taloha le vidéo, azonareo zegny, misy olo et après amizay tsy maintsy ho avy amizay récupération politique, ainareo Ravalomanina fa miambigny, Ravalomanina fa miambigny. Ok, possible nisy vola nalefandreo resaka tolona igny, za tsy mahay, za tsy volagna raha tsy izy koa tsy haiko, possible misy vola igny fa tsy nety vidéon'ny Colonel Patrick, tegna tsy nety, fôtony manimba image-ny miaramila. Fôtony miaramila hitako maro volaniko aminareo zegny olo mbola droit agnatin'ny miaramila io, fa tsy mila lotovigny image miaramila. Miaramila zegny c'est la vitrine d'un pays, azonareo zegny. Izy koa matanjaka miaramilanao, olo jiaby mavozanao. Izy koa miaramilanao izy zegny resaka tenunazy impeccable, olo jiaby mavozanao. Mais azafady mon Colonel Patrick, franchement anao namagna, fa le vidéonao igny zalahy tegna maro anao récupération politique. Anao mivolagna Colonel Michael, azovy colonel mavita magnano raha ataony Colonel Michael. Izy io amananjara je crois miambigny par rapport amin'ny cyclone, izy mihitsy magnatony le cyclone, azonareo zegny. Donc avelaonareo Colonel Michael zalahy hiasa, azafady aminareo, kazarobatigny raha nataony, kazarobatigny raha nataony, ambilanareo izy miasa, izy mandeha azovy sasany cyclone vita raha jiaby potipotiky ro io avy, izy io fa mitsara le cyclone amananjara, azonareo zegny. Izy absent tsy mety, azafady mon Colonel Patrick, mais magnaja anao zaho en tant que colonel, mais za kosa en tant que miaramila, frère d'armanareo, même za nagnano miaramila ivelany, fa anareo tiako, tsy ariako anareo, tsy ariako anareo depuis le début volaniko za miady tegna miposy miaramila, fa izy koa misy raha ataony miaramila tsy tiako, za tsy maintsy mivolagna fo, za tsy maintsy mivolagna. Alainareo izy tsara, tsy alainareo izy c'est pas grave, au moins j'ai essayé. Tegna vidéonao azafady mon colonel, za tsy tegna tsy partageko le vidéonao igny, tegna tsy partageko, fôtony tegna nararely izy aminaka, narary tsikivy za, nararely izy aminaka, fôtony anareo les deux colonels que j'apprécie vraiment, anareo nanisany nikaiky za taminanareo nisy problème, atsika nikoragna tsara, zio ty mararely za mahita anareo miadiady karaha io, tegna tsy mety aminaka, tsy mety aminaka igny. Tokony nangala telefone anareo, tokony nikoragna tsara anareo, vraiment c'était pas bon, voilà. Zay de azafady, tegna tsy mety aminaka igny. Iangaviako lehibe ny miaramila mikaiky miarranger namatsika bio, fa tegna tsy haiko azovy vera amindreo, tsy haiko azovy diso, mais le vidéo tsy tokony natao karaha igny en public. Ainareo Facebook volaniko aminareo, ainareo Facebook zava au fur vus io, olo jiaby fa mivolagna ino raha mandalo, tsy milamigny miaramila, or que miaramila milamigny,
mais zeny volaniko le madinidinika ty sasany tsy nahazo place sasany tu vois maro foeky raha mandalo mais maramila en question tegna mbola honnête maramila volaniko aminareo zeny volaniko tsy tokony nataony colonel Patrick vraiment tsy tokony nataony tegna azafady tsy tokony nataony colonel Patrick za mikaiky izy tsy alainy téléphone naka tsy magnino zegny amizay za nagnano vidéo possible regniny izy io au moins fa ni essayeko nikaiky izy alohany za nagnano vidéo volaniko aminareo zegny depuis hier za mikaiky izy tsy namaly bon izy tsy namaly tsy maintsy ataoko le vidéo tsy tokony nataony le vidéo nazy raviraviny ravalimanina zio raviraviny anao mpanao politique zio zavanareo maramila mitondra tsisy raha vitandreo ireo miady antragno azonareo zegny ireo tsy politicien fa ireo miady antragno mitovy raha ataonay fo zegny volaniko tokony adosigny tokony fampikeka anareo za tsy fanatiky Frédéric zegny edy problème nareo edy za tsy fanatiky ino raha nivolaniko vidéo naka voalohany tu vois ino raha volaniko zeny problème anareo tsy mitandregny tu vois anao zao volagna fa za contre colonel Michael Patrick za contre za pour colonel Michael tsy zegny fandaminagna raha nivolaniko teo fandaminagna tsy tokony karaha igny en tant que maramila tsy tokony mandefa vidéo karaha igny volaniko comme par hasard amizay volaniko aminareo zegny colonel Patrick io tsara contre Andirajoely amizay zio miboaka ino raha volagnin'olo zio tu vois ino raha volagnin'olo zany problème anareo tsy mitandregny tu vois anareo direct fanatique colonel Michael za tsy mijery amaresiko diso colonel Michael tsy maintsy volaniko fo tu vois mais nianty le vidéo tsy tokony nataony colonel Patrick pour moi possible anareo zio mivolagna mety fo izy koa mety aminareo c'est pas grave ça atsika ne mikoragna eto atsika ne magnano débat fa mandroboka imagine maramila zay fo volaniko aminareo za mahay za fa nikoragna tamy colonel Patrick mety alefako aminao ami sarner hoe volaniko zegny za fa nikoragna eko enquête volagnindreo zegny c'est normal za koa misy si je sens quelqu'un qui n'est pas là tsy hainao aby azovy colonel Patrick anao tsara nikoragna tamy colonel Patrick za fa nikoragna tamy colonel Patrick za fa nikoragna tamy colonel Michael azonareo zegny misy raha diso nataony colonel Michael ne tu vois izy nagnadoso colonel Patrick mais tsy haitsika ino raha mbadiko dikan'izay mitandigna asa tsara tsy non za tsy fanatiky ny colonel Michael volagninareo zegny izy io fa mivoyage mananjara miambiky cyclone azonareo comme par hasard izy miala io nareo io izy magnano vidéo nazy io koa izy magnano vidéo nazy Andirajoely miboaka hato or amizay regnitsika fa izy tsara contre Andirajoely tokony mandiniky ne anareo amizegny voilà il faut régler en privé volaniko tu vois za contre colonel Patrick niany fôty nabokany jiaby tokony régler en privé raha maramila fa karaha zegny tu vois zay fo madi izy koa colonel Michael nagnano vidéo karaha zegny contre colonel Patrick ni volaniko colonel Michael azonareo zegny donc mila mitandrigny zegny volaniko aminareo Facebook ty dangereux tu vois raha affaire maramila zegny zegny volaniko des fois za tsy d'accord amy maramila raiky zay allez on prend les gants, on se tape dessus après zay mandeha amy foyer on s'explique devant une bière azonareo zegny fa niany manimba imagine maramila fa olo jiaby fa mivolo gendarme zio ne milomay akory ke maramila mitondra ino problème zegny tsy tokony ataotsika igny il y a pas mort d'homme c'est pas la fin du monde mais il faut rectifier le tir comme on dit à l'armée tu vois il faut rectifier le tir atanao zegny marine olo contre les vidéos tokony hazala izy misy téléphone iny colonel Michael tokony kainy colonel Michael tsy mety aminakahy zala raha nataonareo ty za nadosonareo tata mikoragna jiaby là il a détaillé devant tout le monde eko misy olo abadika colonel Patrick ne za tsy adala eko misy olo récupération politique aby ne reo zio ne mitady tous les moyens agnadosoandreo colonel Michael io à tous les moyens reo mavita mitambatra ils vont s'unir pour adosoagna colonel Michael hitanjeo fa magnano tsara izy justement baka
haiko ne izy mitety zavatra maro. Zaho tsy diso koa raha volagninareo. Zaho mivolagna aminareo zay zany ke colonel Patrick le tsy nomary. Bon, izy tsy mamaly, peut-être il est énervé. Haine za vraiment avec toujours avec colonel Michael, mais il est peut-être énervé, tsy namaly izy, tsy magnino, tu vois. Et colonel Patrick d'ici quelques jours possible malainy téléphone, zay mahavita mikoragna, tsy problème zay, tu vois. Mais za nagnano vidéo ty fotony izy tsy nahazo. Au lieu que ça va encore envenimeux, possible izy andeha agnaboaka vidéo hafa koa, zay ny volaniko alony magnaboaka vidéo, surtout anareo en tant que colonel officier zegny, tegna tsy tokony karaha igny, maramila tsy magnano karaha igny, voilà, tegna tsy tokony magnano karaha igny. Exactement mon frère, le péché des pères retombe sur les... C'est normal ça. Zéné Vlankou, Zéné tu as contre colonel Patrick, attention, Zéné Vlankou, les amis jugent par rapport à une vidéo. Par rapport à Missy, tu m'as sac mi vulgaïs, en tant que frère d'armes, tu m'as dit Vlankou, faut. Tiens, ça va, tiens, c'est pas grave, tu vois, tanaro, zamanga jaïs, c'est un ami, c'est zamba vita kuragablat, mais, tu da mali, vlang, toi, misula mbad, comme, vlang, non, kazavali, un téléphone Joachim, c'est pas grave, c'est ce problème. Fa, tu te connais les vidéos. Pour moi, il aurait pas dû. Voilà, c'est pas zet fanatique zay. Izy koa raha tsy manjary fo aminay amare colonel Michael agnasasa olo ke za tsy andeha volagna colonel Michael, tsy possible boka zay. Ako izy olobe mon frère, za mahay colonel Patrick, za fa nikoragna firy pendant combien d'heures za nikoragna tamin'ny colonel Patrick, za tahiavoloa. Azonareo zay, za mahay colonel Patrick. Zany volaniko aminareo, allez-y sur le terrain pour comprendre. Olo amin'ny terrain mavita mivolagna. Fa atsika colonel Michael volagninareo zay, izy magnano izy ka amin'ny farany, ary izy koa misy décision nalainy colonel Michael concernant le colonel Patrick, dikan'izay misy olo ambady koa manimba image ny colonel Patrick io amin'ny colonel Michael. Azonareo zay, misy olo ambadiky ny colonel Michael tia andoto izy ne. Tegna tia andoto izy. Zegny ne zo, donc si entre maramila volaniko zay, zany mandamigny io, tiako amare colonel Michael soit colonel Patrick, fampanjero, fampikeky ro, ravoravo ne za, j'ai déjà gagné, tu vois. Fa tsy tiako mahita ro miady io foty, eko ireo mpanao politique, dinosaure de la politique io, sasany fa volagna, mila atao élection anticipée izy ty, ro fa miambigny ne, ro fa miambigny. Tu vois? Hainao fa ireo fa magnano propagande, en plein propagande nereo matory intérimaire koa ny 60 jours tu vois, io amizay vita intérimaire aloha basa atao élection anticipée, io amizay ro mahazo direct. Azonareo zegny, mais volaniko izy koa misy raha tsy mazava tsy aminareo, surtout maramila volaniko, azala misy téléphone io, on n'est plus au moyen âge, misy téléphone io, soit hitanareo bureau, aloha miditra amin'ny bureau nazy, bon zegny zay raha nataonao tsy mety, pas devant tout le monde. Le problème anareo magnano raha devant tout le monde, anao misy problème miaraka amin'ny général, aloha cahier général, oh mon général misy atsika mila miresaka aloha miresaka anareo, karaha zegny atao fa tsy atao vidéo karaha igny. Possible izy marigny ny raha volagniny, fa tsy me les vidéos igny fo tsy mampamarigny izy. Possible izy misy raha nataonjao izy, les vidéos tsy mais colonel Michael miasa mon anareo jiaby mbo zavanareo raha ataony zahavanareo raha ataony, tsy tiany reo mpanao politique aby io raha ataony colonel Michael io, zegny amizay ataonjao tous les moyens andeha ankaratsy izy, iro amizay tsisy argument bête argument-ndreo, mitondra basy izy, mangala jet privé izy, mitegny hélicoptère izy, donc il n'a pas le droit. Aminareo zegny izy tsisy le droit. Fa mariny raha ataony colonel Michael zalahy, fa nivolagna izy resaka décentralisation, zao président nivolagna zegny amizay volaniko amin'ny premier ministre, tsara mivolagna décentralisation volaniko, ataova izy sur le terrain volaniko. Tsara mivolagna décentralisation, appliquer sur le terrain, appliquer sur le terrain, abroger l'ordonnance Ramanantsoa, abroger zegny amizay mino fa décentralisation mandeha marigny. Tant que tsy abroger nareo ordonnance Ramanantsoa,
dikan'izay mbola tsenika agnatin'ny décentralisation zay. Zay fa ravoravo anareo nivolagna apetraka décentralisation, zay fa ravoravo, mais zay izy io miambigny izy appliquena sur le terrain. Zay mandeha tribunal, zay tsy mila mandeha Antananarivo fa mandeha aminay ao fô, budgetnay tsy jiaby mandeha Antananarivo, au moins misy mandeha fa misy, tu vois, haiko décentralisation zegny, haiko ninay état fédéral tegna mety aminay, fa zay namezanareo décentralisation nay, alainay izy fa kazadigna fa zay miady état fédéral, alainay décentralisation. Il faut être couillon pour ne pas accepter décentralisation effective aujourd'hui. Amare, zay miady état fédéral tout simplement, mais appliquer naro izy azafady, appliquer naro. Zeng vidéo naka am colonel Patrick. De toute façon, je vais encore essayer de l'appeler. Milam tandrika tsika. Vlanko. Imagine Madagascar kuni atonaro io. C'est l'image de Madagascar même. Fahitanaro, sasanzio volagna communauté internationale, romiza, radiaby, sanction tokony adosy zay vlanko, c'est l'image de Madagascar raha ataotsika io. L'image tsika diaby, dikan'zegny atsika diaby tokony mitrangana, mampanjary image de Madagascar. Misy raha tsy manjary ataotsika, exemple olo magnorognory olo igny, c'est normal, ro marary fô, fa tsy tokony atao igny. Marary ro, fa tsy tokony atao igny. Possible azy io tsy marigny raha igny, niroagna bojoka raha igny. Zegny le volagno, magnano raha mila mandiniky. Le regret, il faut pas que le regret vienne après les faits que vous avez fait. Azonareo zay, il faut vraiment atsika miréfléchir. Zay le volagno, moi za tout de suite tseka hagnano vidéo, nandiniky za, ino nikoragna za, nikaiky colonel Patrick za, tsy nahazoko izy. Bon, ataoko fo vidéo, comme ça, il n'y a pas d'autres trucs, tu vois. Azonareo zay, zay vidéo tsika. Allô mon colonel, les deux colonels, vous êtes des militaires, allez, buvez une bière ensemble, faites la collade. À un moment donné, non, il faut enterrer l'âge de guerre, comme on dit. Il faut enterrer l'âge de guerre, c'est pas bien. Pour l'image de l'armée, c'est pas bien. Je vous promets, c'est pas bien. Devant les civils, c'est pas bien. Merci.